Gusii korwa ase ebunge y'ecounty ya Kisii nigo besokire na kwemurunganeria eng'ana yabo y'okounererwa noborai bw'ecounty abwo ase basabire okoenekigwa gwa siasa chi'omorembe na ogochora kw'omwanasiasa onde bwensi gosikwe. Gokwana ime y'omobogani oyomo ime y'ecounty ya Kisii bakoragwa n'omwMCA bwe ward ya Basiboitangare Thomas Obare nigo aeresire buna magega ye chigari chi'aba MCA abwo bakwamereria eserekari y'ecounty ya Kisii gotichorwa amagoro omotienyi o ikomi na kabere omwaka oeta Nigo babegete oroboti ase Omonene bw'abanyanyimbo ime y'ense, korende goika bono tibaranyora oboene bwabo. Ase ensemo yaye omwemsie bw'egwori ya Nyatieko, Amos Mokaya, nigo abasabire abamenyi b'ecounty ya Kisii komosiira omorai batagete batari koba na bwoba bonde bwensi ase eng'encho kera Omokenya nare nobosibore bw'okomosiira omorai bw'okogania kwaye. Mimi ni Thomas Obare, mwakilishi wadi eneo bunge la Bobasi Boitang'are. Mwaka uliopita Disemba tarehe mbili tukiwa kule eh, kwenye bunge magari yetu yalipasuliwa na vijana ambao walikuwa wametumwa na mkuu wa kaunti uh, yetu ambaye ni gavana Simba, na alikuwa amewaambia vyema kwamba hakuna hatua yoyote ambayo itachukuliwa dhidi yao. Kwa hakika leo hii tunavyoongea, hata baada ya kuandikia waziri wa usalama Bwana Murkomen, tukaandikia PS Bwana Raymond Omolo, tukaandikia mkuu wa askari uh, the IG to the police, hakuna mtu yoyote ambaye ameshikwa na kile kitendo cha kushambulia magari ya wawakilishi wadi. Leo hii juzi ama wiki iliyopita, gavana wetu amekuwa na mikutano kadhaa na vijana wa bodaboda, na ujumbe ni kuwa yeyote ambaye anampinga ama yeyote ambaye haungi mkono serikali ya William Ruto lazima apigwe, lazima atolewe nguo, video ichukuliwe, wamtumie na wape pesa. Sisi tunataka kuuliza Bwana Waziri Murkomen, kama wakaaji wa Kisii, na umeona katika maredio na runinga ile ukosefu ambao wa usalama ambao uko Kisii, tunataka kukuuliza waziri, leo hii tuambie kwamba sisi wananchi wa Kisii sheria haitumiki Kisii. Ikiwa utatuambia utatupa hilo jibu kwa sheria itumiki Kisii, tujue sisi vile tutajichunga. My name is Amos Omeri Mokaya. First, I want to say that it's understood that this is a season of politics. If you go to any part of the country, you will find people either one term or two term. But here in Kisii, we've seen some leaders trying to silence leaders who seem to not be speaking from their side of the chant, not to speak. It's every leader's right to take any position, whether to support Ruto or Matiang'i, and no other leader has a right to harass a leader because he has taken a position to play politics whichever way he wants.